sasakyan nyo. A few inches later. Ay, Diyos, sasakyan ko. Diyan mo. Grabe. Buti na lang yan, no? Sasakyan ng 4x4. Diba? Diyan mo? Putik. Kain. Putik, tilog. Buti na lang yan. Sakayin ka, Dok. Ayun, oh, hinila niya rin yan, oh. Yan, hinila din yan. Pero kagabi pa yung hinila. Sa akin. Ito kami nag-washing. Malinis na yan. Nalubat kasi yung cellphone ko kanina eh. Washing kami. Kaya to. Picture muna. Remembrance lang sa ilog na pinagwashingan namin. Yan na, uwian na po kami. Sige po, salamat.